Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menghadiri solat di jamaah pada hari yang bahagia ini, pada hari Jumaat yang merupakan Sayyidul Ayyam, yang mana hari Jumaat seperti mana yang dikhabarkan oleh Nabi SAW, dia adalah hari yang terbaik dalam minggu. Hari yang mana di dalamnya Allah Subhanahu wa taala mencucuri akan rahmatnya. Hari yang mana di dalamnya diwajibkan salat fardu Jumaat. Dan juga Nabi SAW seperti mana kita mengatakan banyak kali, memberitahukan wujudnya sa'atul istijabah, iaitu pada hari Jumaat ada masa yang mana apabila seseorang itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan mengkabulkan doanya. Jadi kita mengharapkan insya-Allah kita duduk dalam majlis bacaan kitab Ihya Ulumuddin, Allah Subhanahu wa taala mengkabulkan segala hajat. Ada yang di antara kita yang mengalami kesakitan, kita berdoa mudah-mudahan Allah memberikan syifa. Ada yang sedang menghadapi masalah, mudah-mudahan Allah melepaskan daripada masalah. Kita berdoa mudah-mudahan Allah menjaga kita daripada segala musibah, daripada segala azab di dunia dan akhirat, dan menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan memberikan kepada kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita kembali kepada kitab Ihya Ulumuddin, daripada mana kita berhenti pada pengajian yang lepas. Kita sedang membicarakan hadis Nabi SAW, yang mana Nabi menerangkan 3 sifat yang ada pada seseorang membinasakannya. Yang ini 3 sifat kalau ada pada seseorang, maka ia membinasakan. Maka hadis yang kita baca pada pengajian yang lepas, sabda Nabi SAW, salasun muhlikat. Nabi mengatakan 3 perkara membinasakan, muhlikat. Pertama sekali adalah syuhun muta'. Satu orang yang ni bakhil dan dia ditaati disebabkan manusia yang ni takut yang ni akan kezalimannya. Jadi maksudnya di sini adalah satu orang yang ni mempunyai sifat yang ni bakhil dan cinta yakni kepada dunia, dan hatinya terpaut yakni kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Ini bahagian yang pertama. Yang kedua, Nabi mengatakan wa hawan muttaba'. Hawan muttaba', iaitu orang yang mengikut kepada hawa nafsunya. Apa nafsunya nak, semua dia buat. Ini bahaya. Sebab dalam Islam Allah mengatakan inna nafsa la ammaratun bisu'. Yani sifat nafsu manusia ini dia amar, yani dia mengajak manusia melakukan perkara yang keji. Jadi manusia yang ikut kepada hawa nafsu membawa dirinya kepada kebinasaan. Tetapi kita lihat di barat hari ini yang mereka membicarakan, mereka menamakan ini freedom. Dia menamakan ini freedom, liberty, yang mana manusia mesti ada kebebasan nak melakukan apa saja yang dia nak, ikut saja hati dia, ikut saja kepada hawa nafsu. Mereka menamakan ini freedom. Kita ada di barat misalan freedom of expression, freedom of speech dan sebagainya. Ini pun mereka masukkan. Yang penting apa saja kita nak buat, kita buat. Tak perlu yang ni ada apa-apa yang dilarangan. Tetapi Islam ini mengatakan ini bahaya. Manusia kalau ikut yang ni kepada nafsunya, maka dia membawanya yakni kepada kebinasaan. Nabi SAW mengajarkan kepada kita bahaya yakni akan perkara ini. Yang ketiga adalah i'jabul mar'i binafsihi. Ini adalah masalah ujub. Ujub ini maksudnya satu orang dia lihat dirinya special, dia lihat dirinya besar, dan dia memandang rendah orang lain. Yani maksudnya di sini ada sifat dari kesombongan yang ada pada hati. Maka Nabi SAW ini mengatakan
Ini adalah 3 perkara yang mana kalau ada pada seseorang, ia membinasakannya. Kita berdoa mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada musibah ini dan menjadikan kita di kalangan orang salihin. Seperti mana Allah mengatakan dalam Al-Quranul Karim, ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Ini adalah manusia-manusia yang Allah telah memberikan nikmat ke atas mereka. Sebab kita dalam salat, pada tiap-tiap kali kita salat baca Fatihah, kita doa ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, berilah kami hidayah kepada jalan yang lurus. Apakah jalan yang lurus? Allah mengatakan siratal ladzina an'amta alaihim. Dia adalah jalan yang mana engkau telah memberikan an'amta, nikmat yang ke atas mereka. Siapa golongan itu? Allah mengatakan ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Pertama sekali adalah golongan para anbiya dan mursalin. Yang kedua adalah siddiqin, manusia-manusia benar kepada Allah. Dan yang ketiga adalah syuhada, orang yang dia mati syahid. Dan as-salihin. Mudah-mudahan yang ini kita mati dalam keadaan diridai oleh Allah dan dibangkitkan bersama mereka, insya-Allah taala. Selepas itu berkata Imam Ghazali, wala yanfaku anha basharun wa baqiyatu ma sanadhkuruhu min madmumati ahwalil qalbi kal kibri wal ujubi wa akhawatihima tatba'u hadhihi thalathal muhlikat wa izalatuha fardu ain. Ini cerita ni Imam Ghazali mengatakan semua yang ni penyakit-penyakit hati, sama ada yang disebutkan dalam hadis tadi. Dalam hadis yang disebut ini tentang apa? Cinta dunia. Dalam hadis tadi membicarakan tentang penyakit takabur dan sombong dan ujub. Dalam hadis tadi juga membicarakan tentang ikut yang kepada hawa nafsu. Al-Imam Ghazali mengatakan sifat-sifat ini yang lain juga yang ini disebutkan dalam pengajian ini tasawuf. Yani beliau sedang membicarakan ilmu yang menerangkan kepada kita bagaimana kita nak kenal kepada penyakit hati. Jadi beliau mengatakan izalatuha fardu ain. Menghilangkan sifat-sifat ini daripada diri kita, hukumnya adalah fardu ain. Jadi ini yang sedang ini beliau menuju kepada. Yang ini beliau mengatakan sifat-sifat yang terkeji ini, sifat hasad, sifat sombong, cinta kepada dunia, pandang rendah kepada orang lain, apa lagi? Benci, sifat yang dibenci. Semua yang ini sifat-sifat ini yang terkeji, menghilangkannya adalah fardu ain. Izalatuha fardu ain. Yang ini maksudnya sebagai seorang muslim, kita nak kena fikirkan bagaimana kita nak menghilangkan sifat sombong. Kalau hari ini kita menanyakan soalan, bagaimana kita nak menghilangkan sifat hasad, bagaimana kita nak menghilangkan sifat-sifat yang terkeji ini, sangka buruk pada orang sebagai misal. Menghilangkannya adalah wajib. Seperti mana kita mengatakan solat wajib, menghilangkan sifat ini juga adalah wajib. Kalau kita tidak belajar perkara ini, mungkin kita menyangkakan Islam hanya melakukan solat, puasa dan sebagainya, kita terlupa pula bahagian ini. Bagaimana dengan hati? Bagaimana dengan penyakit hati? Maka Imam Ghazali mengatakan menghilangkannya adalah wajib, maka mempelajari cara menghilangkan juga adalah wajib. Maka ilmu ini menjadi wajib. Ilmu yang mengajarkan kepada kita bagaimana kita nak menghilangkan sifat-sifat yang terkeji. Kita berdoa mudah-mudahan Allah memudahkan, insya-Allah. Jadi kita mengadakan pengajian-pengajian ini pada hari Jumaat. Ini harapan kita. Kita membaca kitab Ihya Ulumuddin ini. Harapan kita juga adalah bagaimana Allah menjadikan pengajian kita ini dan berkumpul kita di rumah Allah ini. Walaupun masjid belum siap, tapi insya-Allah kita dapat pahala setimpalnya, insya-Allah. Ia menjadi sebab yakni Allah menghilangkan sifat-sifat yang terkeji ini daripada hati-hati kita dan memberikan kepada kita akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Maka beliau mengatakan wala yumkinu izalatuha illa bi ma'rifati hududiha wa ma'rifati asbabiha.
Jadi dia mengatakan kami tidak boleh menghilangkan sifat ini melainkan dengan mengetahuinya. Yang ini maksudnya tak tahu sifat ini maka tidak tahu ini bagaimana nak menghilangkannya. Kecuali mengetahui tentangnya dan sebab-sebabnya dan tanda-tandanya. Jadi ada beberapa perkara di sini. Pertama sekali dia mengatakan bima'rifati hududiha, mengetahui definisi. Yakni apa perkara ini? Maksudnya bila kita mengatakan sifat hasad, apa yang dimasukkan dengan hasad? Kalau kita mengatakan sifat ujub, apa yang dimasukkan dengan ujub? Kalau kita mengatakan sifat takabur, apakah yang dimasukkan dengan sifat takabur? Jadi pertama sekali kita nak kena mengetahui definisinya. Apa yang dimaksudkan? Apa yang dimaksudkan dengan perkara ini? Yang kedua, dia mengatakan apakah sebab yang mana manusia boleh menjadi takabur? Apakah sebab manusia boleh mendapat hasad? Yang sebab-sebabnya. Perkara yang ketiga adalah apakah tanda-tandanya? Yakni apakah tandanya satu orang itu sombong? Apakah tandanya satu orang itu ada hasad? Sebab kadang-kadang kita tak tahu. Biasanya kita manusia ini, kita tak lihat keaiban yang pada diri kita. Biasa kita lihat pada orang lain. Ini adalah kebiasaan manusia. Jadi kalau kita tidak belajar perkara ini, kita akan menyangkakan mungkin kita ni Masya Allah, orang yang terbaik sekali. Dan kita lihat ini kepada orang lain, kita lihat orang ni astagfirullahaladzim, apa nak jadi kepada orang ni? Misalnya orang ni ada hasad, orang ni tak betul, ini tak betul, ini tak betul. Tetapi kalau kita tidak memahami, kepentingan kita melihat diri kita pula. Sekarang ini bagaimana kita nak detect penyakit hati kita? Jadi Al-Imam Razali mengatakan perlu kepada ilmu juga. Ada caranya. Bagaimana kita nak mengetahui yang kita ada sifat hasad? Bagaimana kita nak mengetahui kita ada su'uzon? Bagaimana kita nak mengetahui kita sombong ke tak sombong? Ataupun kalau sombong ini berapa peratus punya sombong? Bagaimana kita nak mengetahui yang kita ini ada sifat dendam ataupun kita ada sifat benci-membenci? Sebab kadang-kadang kita tak tahu. Jadi ilmu ini mengajarkan kepada kita bagaimana kita mengetahui apakah tanda-tandanya. Yakni kalau tanda ini wujud pada diri kita, maksudnya kita sombong. Kalau tanda ini wujud pada diri kita, maksudnya kita ada hasad dan sebagainya. Jadi ini ibarat dari doktor. Ibarat dari doktor. Hari ini kalau kita pergi doktor, misalan kita mengatakan doktor, saya ni kurang sihat, tapi saya tak tahu apa masalah badan saya. Apa doktor buat? Jadi pertama sekali doktor akan letak ni apa? Check apa? Kita punya ini apa? Blood pressure. Lepas itu yang ni doktor akan lihat ini kita punya jantung. Jantung kita macam mana bunyi. Lepas itu sekarang kalau zaman Covid ini akan melakukan swab test dan sebagainya. Dan doktor dia nak tahu sama ada kita sakit ke tak sakit. Kalau kita sakit, apa penyakit ni? Baru dia akan kasih obat, betul ke tidak? Kalau satu orang tak ada Covid, dia kasih obat Covid pun salah juga. Kalau satu orang yang tak ada Covid, ini dia, lepas itu yang ini dia kasih injection dan sebagainya, ini mungkin akan menambahkan masalah. Jadi pertama sekali yang ini dia nak mengetahui apakah ini penyakit yang dialami. Tetapi ini adalah penyakit jasmani. Jadi penyakit jasmani senang sikit nak tahu. Tetapi bagaimana dengan penyakit rohani? Saya satu mengatakan, ada tak doktor yang ini di Singapura misalnya penyakit rohani? Jadi satu orang ini pergi kepada doktor ini, doktor, tolong cek saya. Saya tak tahu penyakit rohani apa yang ini saya mengalami. Sama ada saya ada hasad ke tak ada hasad, sama ada saya ada sombong ke tidak sombong, sama ada saya ada penyakit hati ke tidak ada penyakit hati. Ada tak doktor yang ni dia checkkan kita? Oh, awak ini ada penyakit hasad. Kalau penyakit hasad, awak nak kena banyak istighfar. Oh, awak ini ada banyak sombong. Sombong ini baca Ya Latif. Banyak-banyak. Oh, awak ada penyakit ini, baca ini ayat ini dan sebagainya. Oh, awak depression ataupun nak stres, baca La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ada tak doktor macam ini kat Singapura? Doktor akan mengatakan, saya tak tahu, ini semua, ini bukan saya punya expertise. Saya punya expertise nak tahu awak demam ke tak demam, Covid ke tak Covid. Tapi jangan tanya saya ini benda-benda seperti ini. Ini semua saya tak tahu. Tapi zaman dahulu ada.
Zaman dahulu di kerajaan Islam, doktor ada dua jenis. Dia ada doktor jasmani dengan doktor rohani. Satu orang kalau rasa dirinya macam pemikirannya ada kacau sikit, ataupun dia rasa macam stres misalan, dia pergi kepada doktor rohani. Jadi doktor rohani mengatakan awak buat solat duha, lepas itu yang ni baca Quran, sebelum tidur yang ni amalkan zikir, baca yang ni tasbih Fatimah, lepas itu yang ni pada waktu pagi baca yang ni Yasin, sebagai misal. Jadi ini adalah nasihat yang ni doktor rohani. Dan kita hari ini manusia memerlukan kepada doktor rohani. Sebab hari ini manusia daripada penyakit yang dialami ini oleh manusia adalah penyakit yang bersangkut ini dengan hati dan juga jiwa. Manusia hari ini tidak mendapatkan ketenangan jiwa. Jadi dia pergi kepada doktor, doktor berikan Panadol. Tapi Panadol yang ni dia mengobati jasmani. Bagaimana yang ni rohani? Allah mengatakan ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Hanya dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sebagai seorang Muslim harus kita mempelajari perkara ini. Bagaimana nak mengobati diri kita, itu cerita ni. Dan ilmu yang mengajarkan perkara ini adalah ilmu tasawuf ataupun ilmu yang dikenali sebagai tazkiyah. Ini yang disebutkan oleh Imam Ghazali. Beliau mengatakan ilmu ini diwajibkan kita mempelajarinya. Ini kadang-kadang angin tertiup, saya pun nak kena cari sekejap ya, minta maaf. Kita baca lagi sikit insya-Allah. La ilaha illallah. Selepas itu beliau mengatakan, fa inna man la ya'rifu asy-syarra yaqa'u fihi wal 'ilaju huwa muqabalatu as-sababi bididdihi wa kaifa yumkinu duna ma'rifati as-sababi wal musabbab. Jadi Al-Imam Ghazali yang ni beliau mengatakan, barang siapa yang tidak mengenali kejahatan, dia akan termasuk ke dalamnya. Apa maksudnya? Beliau mengatakan kenapa penting kita mempelajari ilmu yang mengajarkan kepada kita bagaimana kita nak tahu kita ada sifat-sifat ini. Sebab ini beliau mengatakan barang siapa yang tidak mengetahui yang dia sakit, ditakuti dia sakit dalam keadaan dia tidak mengetahui yang dia sakit. Dahsyat ke tidak dahsyat? Hari ini kita lihat ini ada orang ini dia pergi doktor misalan. Beza. Kalau sekiranya ada orang dia tahu yang dia sakit, maka dia akan cari obat. Dan dia akan melakukan perkara-perkara yang menjaganya. Tetapi apa yang ditakuti adalah satu orang yang sakit tapi dia tidak mengetahui yang dia sakit. Ini boleh bawa kepada maut. Sedangkan dia tidak mengetahui yang dia dalam keadaan sakit. Jadi Al-Imam Ghazali mengatakan barang siapa yang menghadapi penyakit hati tadi dan dia tidak mengetahui yang dia ada penyakit hati, ditakuti dia ada penyakit hati dalam keadaan dia tidak mengetahui yang dia ada penyakit hati. Dahsyat ke tidak dahsyat? Ini adalah perkara yang dahsyat, yang merugikan. Itu sebab dia mengatakan mempelajari ilmu ini adalah fardu ain. Itu cerita ni. Dan beliau mengatakan wal ilaj wa muqabalatus sababi bididdihi. Baru yang ni kita cari ilaj. Ilaj ni maksudnya apa? Kita mencari apa? Bagaimana kita nak mengobatinya. Cara perubatan. Jadi sebelum yang ni kita mengobati sesuatu, kita mesti mengetahui masalah dia dulu. Seperti misal tadi kita mengatakan satu orang ini pergi ke doktor. Doktor dia tidak akan kasih ubat dulu. Dia nak tahu dulu apa masalahnya, apa penyakitnya. Dia test dulu, lihat yang ni kepada tanda-tandanya. Doktor yang ni dapat tahu kita ada flu. Satu orang ada flu. Kalau dia tahu ada flu, yang ni senang. Jadi dia mengatakan baiklah, bagi flu ini adalah obatnya. Betul ke tidak? Bagi flu ini adalah obatnya. Kalau satu orang ini misalan diketahui dia ada diarrhea ini sebagai misal, maka doktor akan memberikan obat sesuai dengan penyakit. Jadi di sini perkara yang sama. Imam Ghazali mengatakan kepentingan kita mengetahui penyakit hati supaya kita dapat mencari obatnya. Sebab selagi mana kita tidak mengetahuinya, kita tidak akan
mendapati ini obatnya, dan obat itu berbeza daripada satu orang dengan orang yang lain. Wa kaifa yumkinu duna ma'rifati sababi wal musabbab wa aksaru ma zakarnahu fi rubu'il muhlikat min furudil a'yan. Jadi dia mengatakan kewajipan yang dibagi seseorang untuk mencari akan sebabnya, dan ini adalah daripada ilmu yang diwajibkan. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik ini insya-Allah. Ila hadirat Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Alhamdulillah.